Горнай улууһун саамай кытыы Түбэ нэһилиэгэр кэнники үс сылга ыччат олохсуйара элбээтэ. Итинтэн сиэттэрэн нэһилиэк демографическай балаһыанньата эмиэ лаппа тубуста. Күн бүгүн оскуола иннинээҕи саастаах 80 кырачаан баар, кинилэртэн биэһэнэ уһуйааҥҥа сылдьар. Билигин манна 70 миэстэлээх саҥа оҕо саадын тутуута саҕаланна. Бу дьоһун тутуу үтүө дьыала хамсааһынынан республика, улуус уонна нэһилиэк дьаһалталара үп көрөннөр саҕаланна. 830 квадратнай метр иэннээх тутуу бастакы түһүмэҕэр Томтор хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан үлэни ыытар. Билиҥҥи кэмҥэ бу объекка штукатурка үлэтэ бара турар. Бу күннэргэ бу 2-3 күнүнэн штукатурка үлэтэ бүтэн уже иһинээҕи стяжка үлэтэ барыахтаах. Онтон бу уонна материалбыт мас өттүнэн хааччыллыыбыт кыннаҕына тугун харайын хабыахтаахпыт уже крышатын. Ол онон биһи ото бастакы этап үлэбит түмүктэниэхтээх, онтон иккис этаба уже иккис конкурс кутуттахыахтаах. Торумнаммыт былаанынан кэлэр сыл күһүнүгэр саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир толору хааччыллыылаах уһуйаан үлэҕэ киириэхтээх. Онуоха диэри Маалтаанатааҕы оҕо саада ааспыт үйэ 60 сыллардааҕы тутууга үлэлииргэ күһэллэр. Оттон киэҥ-куоҥ детсадка биллэн турар оҕо сайдыыта сөптөөх условиялаах буоллаҕына оҕо сайдыыта сөпкө барар буоллаҕа дии. Бу курдук уһуйаан дьиэтин тутуута силигин ситэн үлэҕэ киирэрин Маалтааны кырачааннара, төрөппүттэрэ бука бары долгуйа күүтэллэр. Аделина Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Саха телевидениетэ, Горнай.